Maray na hapon mga tugang uya po at mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga barata marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Inotong tan barata halid yan sa luwas. Si Jimmy Nasalita. Jim Kamen. Normal na ang biyahe kan tulong bus lines, biyaheng Piudoran to Manila, vice versa. Base sa notisyang nakalap kan DZGB News na tawan na kan LTFRB kan QR code ang tulong mga bus companies. Kung sa indikasyon ini na pwede nang mag-operate ang mga ini. Ini iuan super lines, arandia bus lines, as in Peltranco. Sa ngunyan laom kan riding public na diretso na ang biyahe kan mga bus na ini. Tanganing maski naman na oras, magbiyahe pa Manila o pauli digdi sa Bicol, Iguanin, Malulunadan, ang mga namamanwaan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Miaras tanto si Ans Galero may dagdag man na istorya. Ans Kamen. Ikinugma kan gobyerno lokal kan Legazpi sa pamamayo ni Alcalde Noel Rosal na sa nakalihis sa tulong aldaw poon kan aldaw nin Sabado sa sa kunyan wala pa ni na-rehistro pa ni bagong kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Sigun kay Alcalde Rosal, dakula ang epekto kan na pagkampanya ninda may kinaraman sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Dahilan talagang napaprotehiran na ang mga Legazpenyo may kinaraman sa nasambitan ng helang. Sigun pa sa iya, nakatabang man daw ang striktong implementasyon kan na mga minimum health protocols tangan na maprotehiran ang nambang mga Legazpenyo kontra sa COVID-19. Sa ngunya, nagpapasalamat si Rosal bukod sa nasa mga residentes kan syudad, kundi pati naman sa mga pribadong sektor, partikular na sa mga mall operators and owners, as in iba pa mga establishmento na nagtatabang sa inda sa kampanya kontra sa COVID-19 pati naman sa DOH Bicol. Sa ngunyan, sinabi ni Rosal, nasa 200,000 na ang bakunang na-administrar dito sa syudad kan Legazpi. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Iba pang detalles kang barata sa lado lokal si Luens Barsana. Luens Kamen. Formal nang ipinabidbid ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kan ako Bicol Party List si Attorney Jill Bongalon na second Dominican na nasampitan ng party list sa kinundusir na Typhoon Riming celebration o kaya Typhoon Riming commemoration na nanotarang kan DZGB News na kung saan pinataram na si Attorney Bongalon tangani nang ipamidbid sa mga tao na iuan maserbi kapalit ni Garbin sa siya nagdalagan bilang alkalde kan syudad. Sigun kay Bongalon sa iyang pinag-aako ang challenge na ini asin sa indang gigibuhon ang gabos para makapagserbi sa paagikan sa iyang expertise sa iyang sa iyang pagkakaigwanin na abogasya. Sigun kay Bongalon magpapadako saan pagserbikan party list katuwang si Congressman Saldico tangani ng makataonin mga manlain-lain na serbisyo sa mga tao sa paagi ka na pagsiserbi sa pagrepresentar kan mga Bicolano sa Kongreso. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Piglinaw kan Commission on Election na kinakaipuan ng personal na magsumiter nin withdrawal ang sarong makandidato. Ini kasunod kan pag-anunsyo ni Senador Bongo na maatras na ini sa pagkandidato sa pagka-presidente sa maabot na 2022 national election. Sigun kay Comelec spokesman James Jimenez na kaipuan personal na magduman sa opisina si Go para magsumiter kan sa yung withdrawal of certificate of candidacy. Maski sarado ang Comelec Law Department kunya na aldaw, dalan sa selebrasyon kan ika-158 kumpleanyo ni Andres Bonifacio na pwede mag-file si Go sa aga, ano man na oras gusto kini. Paliwanag ni Go o ni Jimenez na pwede magkaigwanin substitution o pagsasalida ang senador maski pa kapartido kini o kapamilya dahil voluntaryo ining nag-withdraw kan sa iyang COC. Daingo na'y pagbasura ang mga face shield. Sinabi ka ng Philippine National Police na handa siyang ipasunod ang mandatory use ng face shield kung ipapasunod giraray kan gobyerno kasunod kan patakot kan Omicron variant kan COVID-19.
Sinabi ni PNP Chief General Leonardo Carlos na sinda pirming masunod sa Interagency Task Force asin kun ini ang makakatabang at ang aning malikayanan paglakop kan bagong variant, itataon nindang kwenta ini sa mga eksperto. Sa iyang sinabi na iginilid mo na nindan face shield asin pwedeng gamiton kung kinakaipuhan na pamanggiraray. Mientras tanto, nasa 15 kandidato sa pagka-presidente, asin 12 sa pagka-vice-presidente, ang posibleng aprobaran kan Commission on Elections sa eleksyon sa masunod na taon. Sigun kay COMELEC spokesperson James Jimenez na nasa 82 na motu proprio cases ang isinumitir kan mga nagsumiter kan sending certificate of candidacy sa pagka-presidente mantang 15 man sa vice president asin 108 sa senador. Ipinaliwanag man ni Jimenez na resinda basta-basta sana madeklarar ng mga aspirante bilang nuisance o sawong-sawong para sa nang mabawasan ang numero kan mga kandidatong mapartisipar sa eleksyon. Bigdalauman na sa Desyembre 15, ilalawas kan COMELEC ang final na listahan kan mga kandidato para sa May 9, 2022 national asin local election. Tinawanin doon sarong health expert na dapat ibalik ang 14 dias na quarantine period para sa mga biyaheros na hali sa Hong Kong maski negatibo pa ang resulta kan COVID-19 sa taho kan patakot kan Omicron variant. Iniyan pahayag ni Philippine Foundation for Vaccination Director Dr. Lulu Bravo kan siya haputon kung dapat ipasunod kan Pilipinas ang travel restrictions sa interong nasyon. Sa iyang sinabi na kung dati 10 dias ang quarantine, pwedeng palawigon giraray ini sa 14 dias. Idredagdag pa man ni Bravo na kinakaipuhan pa man giraray na iperarom sa quarantine ang mga biyahero na may negatibong RT-PCR na valido sa laog ng tulong aldaw matapos mag-abot sa nasyon. Sinabi niya na base sa inisyal na obserbasyon, dahi man minakausa nin seryosong sintomas ang Omicron. Sobra 500,000 na individual ang nabakunahan kontra sa COVID-19 sa primerong aldaw ka National Vaccination Day. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe na 903 hali sa 1,600 na LGU ang nakapagsumiter nin inoculation report na katumbas nin 56.4%. Nangingenot ang kalabarzon sa pinakarakol na numero kan nabakunahan na may 105,832 mantang na arresto man sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao ang pinakahababang vaccination rate na may 1,204 resypiente. A pesar kini tiwala pa manggiraray si Kabutahe na maabot ang target na 9 milyon na individual sa tulong aldaw na COVID-19 mass vaccination drive. Mas hababa pa man giraray ang piglalaw manadugang na sweldo kan mga Pilipino sa sarong taon kumpara sa regional averages sa Asia Pacific. Inibasa sa poll na ginibo kan asset management firm na Mercer. Sa pinakabagong total remuneration survey kan Mercer, piglalaw man na nasa 5% ang median pay increase sa nasyon sa sarong taon kung sa inangabos sa kan industriya igwanin dugang man na income alagad, mas sa baba ini kumpara sa projected median salary increase na 5.4% kan APAC. Tututukan kan tulong aldaw na bayanihan bakunahan ang anom na riyon sa nasyon. Sigun kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer asin Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez na kaibanan rigdi ang Region 3, Region 4A, Region 5, Region 12, Region 9 asin Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sigun kay Galvez, ang mga riyon na ini ang may pinakadakol pang mga dai pa nababakunahan. Sa Region 3 asin Region 4A pa sana, igwang 5 milyones na bakunado. Kaya target nindang makapagbakuna sa duwang riyon na ini nin 3 milyones sa kabilugan na tulong aldaw na pagbabakuna. Sinabi kan Government Service Insurance System na 95% kan sa indang mga empleyado sa interong nasyon ang bakunado na kontra sa COVID-19.
Sinabi ni GSIS President Asina General Manager Rolando Macasait na 4,361 kan 4,581 na mga personahes ninda ang nabakunahan na kay ban job order personnel, utility workers as in security guards. Sa iyang sinabi na ang kaligtasan kan sa indang mga empleyados ang prioridad kan GSIS kung kaya sinda nagpapasalamat na sa indang mga tauhan na makasabay sa Priority Group A4 sa COVID-19 immunization program kan gobyerno. Nagigibo na ng paagi ang Department of Interior and Local Government para mas mapagayon pa ang sistema sa nagpapadagos na tulong aldaw na National Vaccination Drive. Katakod ini kan na pag-ako kan nagkaparang vaccination site nin mga walk-in asin na kinayang pag-akomodar nin mga tawo. Sigun kay DILG Secretary Eduardo Año na kaibanan sa pagbabago na ipapautob ang pagbugtak ng tauhan para magparehistro sa walk-in para da ini paulion. Sinabi niyang pigigibuan ng nindaning paagi para maibalyo sa ibang vaccination site ang mga tao na nag-walk-in. 3 milyones kada aldaw ang target kan gobyerno sa National Vaccination Drive. Nagilaom si Año na magkakamtan ang target na 3 milyones kada aldaw lalo na ta holiday ngunyan kung sa indakol ang may oras para magpabakuna. Naipaluwas na kan Department of Health ang 15.7 bilyones pesos na benepisyo kan mga healthcare workers sa nasyon may kinaraman sa pagresponde sa COVID-19. Ang fundo base sa Statement of Allotment, Obligation and Balances o SAOB. Kay badigdi ang 7.9 bilyones pesos na Special Risk Allowance kan 486,585 na healthcare workers pon kan Desyembre 20, 2020 hasta Hunyo 30, 2021 mantang 6.5 bilyones pesos na SRA asin Active Hazard Duty Pay ang naipaluwas para sa 315,652 asin 390,662 na HCW. Sinabi kan DOH na nakapaluwas man in mabot sa 1.2 bilyones pesos para sa meals, accommodation asin transportation benefits kan 113,413 na HCW. Mientras tanto, dahil pang nadidiscovering COVID-19 Omicron variant asin ang Philippine Genome Center alagad kinakaipon pa kaining magkuan ni mastakol na sample para masiguro na wala pang kaso ka nasabing variant sa nasyon. Sigun kay Philippine Genome Center Executive Director Dr. Cynthia Saloma, nasangunya nasa 18,000 na sample ang sa indang na testing. Kinakaipon kan PGC na pakusugun pa ang sequencing lalo na sa mga individual na malaog sa nasyon. Sinabi ni Saloma na pupunan ninda ang sequencing sa mga sample sa Visayas at Mindanao sa masunod na bulan. Nakalusot na sa House Ways and Means Committee ang propostong lakdang na madugangan ang itinataong diskwento sa mga senior citizens sa bayad ng kuryente asin tubig. Sa pagdangog kan committee, pinaboran ang dugang na exemption sa pigbabayadan ng utility bills kan mga senior citizens sa nasyon. Sa propostong lakdang, hali sa 5%, gigibuhon ng 10% ang itataong diskwento sa primerong 150 kilowatt-hours na konsumo ng kuryente, mantang mas halangkaw na diskwento ang itatao sa primerong 50 cubic meters na konsumo ng tubig. Libre man sa value-added tax ang singela sa bulanan na konsumo kan mga senior citizens. Inabisuan kan gobyerno ang publiko na sunodon pamanggiraray ang minimum public health standard ngunya na holiday season, lalo na tayo patakot nin Omicron variant. Inisigun kay Cabinet Secretary as in acting presidential spokesman Carlo Nograles, apisar ka nagagayo na sitwasyon dahil mantenido pamanggiraray ang patakot kan COVID-19. Sinabi niyang importante na isaalang-alang ang kaligtasan dalang taripa na wawaraan patakot kan virus. Hinagan ni Nograles sa publiko na makisumaro sa tulong aldaw na vaccination days. Dahil kukontrahon ni Presidente Rodrigo Duterte kung magdesisyon ang Interagency Task Force na sigurare ipag-orden ang paggamit ng face shield sa tao kan patakot kan bagong COVID-19 variant na Omicron. Sinabi ni Duterte na mas maray na protektado kaysa magbasol sa hudyan dahil bako karaw ang peligrong pwedeng iatod kan bagong variant. Sigun sa Presidente, lauman na mag-iigpit girare ang gobyerno lalo na kung makalaog na sa Pilipinas ang Omicron variant.
Ipiniliwanag kan COMELEC na kaipuhan ni unified approach para sa pandemya. Ini may kinaraman na sa in-person campaign guidelines sa taho kan COVID-19. Sa lindong kaini, tutugutan ang mga caucuses, meetings, sorties asin caravan sa limitadong kapasidad. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na an alert level kan Interagency Task Force iyon ready-made system na base sa siyensya mantang igwa pang ibang bagay tanganing maisihan kung an alert level magkakanigo sa sarong lugar. Idradagdag pa man yan na sa indang intensyon na siguruhon na ang campaign restrictions susog sa mga standards na itinalaan ninda. Nagapilar si House Committee on Health Chair asin Quezon Congresswoman Helen Tan na maging listo ang gobyerno asin publiko ngunya na may panibagong patakot kan Omicron variant ng COVID-19. Mas gaday pa nakakalaog sa nasyon, pigihirit na ni Tan sa Department of Health na paiwason pa ang travel ban, lalo na sa mga nasyon na may naarestong konfirmadong kaso ng bagong variant kan helang. Dapat man na pag-adalan kan ahensya ang expansion kan travel ban, asin pakasugon pa ang implementasyon kan quarantine measure na idedepende man sa nasyon na pinaghalian. Dalan ang laban sa COVID-19 responsibilidad kan kabos. Inagad man kan kongresista na pakasugun pa ang vaccination coverage ng gobyerno asin nag-apilar man ini na magpabaguna na ang mga daipa nagpapabakuna para maproteran ang sendang sarili pati na ang pamilya. Tinukar na kan COMELEC, Department of Education, as in Department of Information and Communication Technology, ang sa indang preparasyon tanganing masiguro na magiging areglado ang kondukta kan 2022 elections. Sa ginibong Stakeholders Forum na pinanginotan ka National Citizens Movement for Free Elections, ipinahiling ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations sa Teopisto Elnas ang listahan kan mga preventive measures na ipapasunod tanganing mas sa makatabang na maprotehiran ang mga poll watchers, volunteers asin mga botantes para sa eleksyon sa Mayo 9. Sa iyang sinabi na ipapasunod man giraray ang minimum health protocols, health stations, holding areas asin na plastic barriers, electoral board asin mga botantes. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Kapangaran kan mga pagiriba. Ronald Baldo Salado Technical. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kahit sa nung pagantabay. Ano ka kakusog? 5 sug daw kan kargador.